Kadang-kadang afökhö högögu na so zogalegö ba Facebook, tasofu khönia harga ba iŵa'ö cek inbox, ba hulö afökhö-fökhö högö da'ö cek inbox andrö bakha ba Facebook. No hauga kali uŵa'ö khömi. Böi miparkir moto föna-föna lalagu. Ema, faigi tö bakha idanö, faigi tö. So zi molangi-langi ba, faigi tö. Faigi tö. Ye go wei. Hai, kurang ajar, saya. Ema, fökhö ma. Asu, babi. Böi lalau sa'ae da'ö, böi lalau. Lalau sa'ae ma. Eudo, no badu kofi. Lö mobadugu kofi ma'ökhö. Hana lö badu nasa kofi andrö? Böi zi aoge adase. Ai badu kofi aloko. Mofökhö dania na lö badu kofi, ötangu ke ba lafo, na lö badu kofi. Aloko ai badu kofi. Ai badu kofi ma'ökhö. Fefu si so ba kafasi hopo mi'aro'ö talifigami. Hana? Hana pa? Hana la'aro'ö talifiga? Na lö ö'aro'ö, adudu sarewaŵö pa. Oh. Enogu, hadia omasi'ö sambua tö mamamö? Sambua tö omasi'ö? Hana, tola ba. Na dombua tola? Ya'ugö. No fahötu'ö. Ua. Hai busi hötumö. Lö balö. Baca. Tema u'ila dua nga'eu nawi ba zinga lala mege, lalau fa'uma-uma. Hana ira niha da'ö, lalau ma'iki, hadia zi lucu khöra. Hewisa wolau iada'a me no terlanjur. Ua khöu nasa, böi ölau'ö ba daimbra. Hewisa wolau iada'a. Hauga kali ua khömi sa'ae, samösa lö sanegu mifafaigi manö. Hötu khömi. Hauga kali ua khömi sa'ae, samösa lö sanegu mifafaigi manö. Hötu khömi. Hadia ya'ugö zotöi Leli Rembulan andrö? Iya. Ubaloi ba hogu duria sa'ae.